Ba, pini te thang asai ta klem longle pin longle la ho. Arve ta kejang parke. Oh, dobik bik ong la ho. Oh, osomar ta nam nalo ne damlap lo ke jo, arve kejang thekdunde lo lahai osomar atum ke. Inutvet ma jo. TV lang rong bang mi mulo la. Pini ke news arjudun nanglang. Non malom kopi abirta lo ne. Kardom, pini adap birta than abang, neli Thare Jirsong Teron, lasi birta angton pen arju-ik tha. Lasi puthot corona avur nangchiruivoi phak ajok, Karbi Anglong aphan sitame phere meme angthek dokoklo pusi neli ahin pen birta than pachinipon. Along puthot corona avur kangdang thulang damsi Karbi Anglong District Administration pen hamphang along kekroi nangji alam pangdakponthu. COVID-19 akeso pen kachingrai lapen kejok vangji aphan hem pen hong kedam ahut ingho nokan pe kalite mask chidip nangji. Lang sabon kalite sanitizer pen ri charsam nangji. Monit do adim pen kedo kedam chepahelo nangji. Monit do adim lapen hithi kulat heihui adim along ingthe ingthok thamthedet nangji pusi lamtoi mate order piponthu. Lasi kachiri meji aphan neli ahin pen sitame birta pachiniponlo, lasi dome thakme pini adap abirta along ke lapu-ansi neli ahin pen thanponchotlo. O nening si ta. Ong, laso akorona abang lo ba. Oh no. Den kai ihi a-news lang ta corona, ihi a-news le lang ta corona. Corona pen lok lo mai kai kejut-ipo la ho. Ning siksak ong lo. Corona! Ne nangphan nangtengne un-elo. Ne thilot sitame nangphan ke nangtengne un-etlo. Che, ne thilote konatsi ne alari hum thek la. It's the motherfucking D-O-double-G.